Iyo, Belanda. Tapi sungguahpun amak tatapek kato talimpah parundiangan, sarapek sagalo angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Pusako, sumando, pemuda-pemudi, umumnyo sagalo kito yang hadir pado malam kini. Tadi tantang masalah Minun, kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, kok mati lah jaleh padang pakuburan. Lah bakantian kito tantang itu. Iyo, bana. Baru punyo kini, dek karano kito maingek jo manimbang, wakatu batambah bajalan juo. Dek kami ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang, nak bansua-ansua kami nak basamuik, badayuang-dayuang bak salindik, batungkek-tungkek nan bak kayu. Supayo jauah tambah ampia, supayo barek tambah ingan, supayo karajo nak bansua. Iyo, bana. Alah supayo karajo nak bansua, di ati ado nan takana, di pikiran ado taraso. Nak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Aso buliah kaduo balun, tabilang sampai dulu mah. Sampai ka balun do. Sampai. Maaf, dek kapalo mudo tantang itu. Tadi, pihak Padok Minun kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik. Ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu. Iyo. Nah, kito barahan tantang itu. Baa dek kapalo mudo tantang itu, ado juo takana dek ati, takilan dek mato, nak manyabuik kato nan bana, manampuah jalan nan luruih. Bansua-ansua nak basamuik, dayuang-dayuang bak salindik, supayo baban nak baansua, di nan barek, di nan ringan, di nan jauah, di nan ampia. Bana. Baa dek kapalo mudo ado takana dek ati, takilan dek mato, nak manyabuik kato nan bana, nak manampuah jalan nan luruih, nak mamaco undiangan ciek jo duo, sapatah sakalimah. Nan partamo alah, nan kaduo balun, sakian bana dilaluan. Bana. Pantun. Bana. Baa dek ambo tantang tu, kok ateh bana lalai kapalo mudo. Kan iyo kok kato lakeh bajawab, undiang lakeh bakumbalian. Kandak lakeh baagiah, pintak lakeh bapalakuan. Iyo. Ma nan ado dek ambo, lantaran kito duduak sapa, tagak sapamatang, sabandiang duduak sajamba, makan satanai salatakan, sauluak sabaian. Iyo. Kito duduak di tanah majilih, di ateh tirai nan tagantuang, di depan tabia nan tamba, di depan kasua nan bagalo. Iyo. Lantaran lah di lingkuang adaik jo pusako. Kok ateh bana lalai, kato dibuek baiyo, jalan diagiah bamulo. Ndak baiyo juo ambo dulu manunggu juo kapalo mudo, baa tu? Sampai, Mak. Alah dulu. Jadilah, Mak. Barupo dek Mak ateh bana lalai, kato capek jawek, rundiang capek dikumbalian. Gandang di tangka lakeh. Barupo dek Mak, dek ado baduo jo batigo, atau surang di bulati, atau basamo di pabaan. Nak baingon kiri jo kanan, ilia jo mudiak, kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah balapangan tantang itu, Mak. Lah baluangan untuak balalu. Bana, Mak. Lah baluangan ambo baiyo. Iyo, Mak. Ah, gantian kau dulu, yo. Jadi, Mak. Kini tolong, ah. Ah, surang kau bisiak lah kalampauan, sorak lah kalampauan, bisiak lah kadangan, sorak lah kalampauan. Lantaran lah tasabuik dek kapalo mudo cako, jalan tadi lah baganti, atau basudah tantang minum kopi, kini nak manukok parundiang lo dek kapalo mudo, ditapeknyo kapado ambo, tapi sungguahpun ambo, sipaik kapado kito nan sapado. Baa nan ka dek ambo tantang tu, jalan baiyo kato mamulang. Nan ka mamulangan tantu ambo mintak kapado si Nuar. Maklumlah ambo lah usang ko, lah ko lupo dibilang ko. Baa nan ka pulang dek si Nuar, ambo lah sasuai. Sakian dulu. Sampai, Mak. Ah, ko bapucuak ka tambah, ni ado budi, ado pokok dan bando, dan ado benda tadi, ya. Ah, jadi mamak bini ko, ko dapek surang di bulek, dapek baduo di paduo, dapek basamo, tadi ado pakai kalua, Mak, pakai ambo kan itu. Ah, itu, Mak, kalau ambo surang baduo, itu baduo dulu. Ah. Yo. Udah. Ah, oke. Kilo. Hah? Alah, alah pakai tu. Ah. Nah, kembali untuk anak Amak. Ah, tempo lewat tadi, ko kato, mungkin lah bajawab undiang kembalian. Jadi, tangah ambo kok bisi-bisi basamo di dalam gas lindi, supayo tongan dia bantu, dan manampuah jalan luruih, itu lah, Mak. Basi capek je, agiahlah capek. Karano maingek ari juo ko kawan. Jadi, bare anu ko, ko bajalan tu baru tuo. Bakato urang pandai. Jadi, dek kami kanapek lu malah, Mak. Jadi, ambo persilakan ka Mak, ambo punyo tu. Ko sentiang kami bilai, Mak, kami tahu. Nah, itu, Mak. Jadi, kini ko itu, ah. Sentiang yo babilai lamo batawu, cukuik lah, kok takana tu tumbuah. Alun lah ambo basurang, nak pisangko, alamo nak baracun, lupo ambo bilang. Jadi, saniai kito, alhamdulillah. Baru elok, mando. Ayo. Mando. Eh, Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Kini babaliak ambiang ka Kapalo Mudo. Tadi bakacurang tantu ati tungau samo dicacah, ati gajah samo dilapak, dapek surang dibulek-i, dapek duo dipaduo, dapek basamo batariak kato jo mampakai. Iyo. Supayo manyawak jo nan janiah, maelo jo nan salasai, nak baiyo lah ambo dulu manunggu Kapalo Mudo. Maupun dek ambo lah bapaiyoan ka ketek lawan suarek, gadang lah lawan mupakaik, tuo lah tampaik batanyo. Sapanjang patanyoan ambo lah bulek aia ka pambuluah, lah tajun aia ka panatang, bulek lah buliah dibulekan, picak lah buliah dilayangan. Babelok oto di Padang, sungguah ka kampuang jauah juo, babelok surang ka nan surang, ojok e ka badan diri ambo juo untuak mamulang ambiang Kapalo Mudo. Kian dulu, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Jadilah, Mak. Baru kue dah, Mak. Babelok oto di Padang, suruah kampuang jauah juo, duo kali bana, kato diulang suruah ka amak juo. Amak juo ka baliak parundiang ambo. Kan itu bana, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Lain daripado amak jadi, joko lah amak bana. 10 tambah 1, Mak. 11 bana ka dibayia, eh. Sampai Kapalo Mudo. Sampai. Mako dek Kapalo Mudo tantang tun, 11 tambah 1, 10 ka dibayia. Ka mantun. Bana. Tabaluang labuah ka lalu bakanaan di nan ka naiak. Labuah taluang ambo lalu, jangan takana ambo naiak, lambek ambo ka mamulang ambiang Kapalo Mudo. Iyo. Ah, kinilah tu lah Kapalo Mudo. Sabalun ambiang Kapalo Mudo ambo pulangan, tantu sitia lah di ambo manjalani. Untuang di ambo manyudahi cameh kanyuik tagamang ka jatuah. Iyo. Baa kabananyo tantang tu. Dek badan diri ambo ko, bak kacurang ko, ko umua iyolah satahun jaguang, darah satampuak pinang. Aka kurang panapek tantu balun lah bara lo. Bak kacurang ditiliak, dikenang-kenang, diajun bakiro-kiro, dek dayo kurang kuaso, dek badan kurang nak sampai, mangko tasabauk nan bakian. Kok batang tu patuik dititi, jajak patuik ditikam, batang dititi ka nitipi, jajak ditikam ka nitipi, kato basabuik ka batimbang. Kok tasabuik ambo di nan bana, sananglah ati niniak jo mamak, baiak pun kito nan hadir nangko. Lah baombak lauik sailan bakumpa, tarang ka tapi ombak alun doyak baguncang, gelak galito si matoari. Rundiang Kapalo Mudo nan datang mako, elok susunan nan bak ciriah, elok karangan nan bak bungo, elok atok lapang batu, elok bilakan nan bak bilih, elok tindian nan bak besen, elok lo lapih dek batang padi. Baa kok di ambo tantang tu, kato adi, kato badali, kato sarak, kato paraman, kato adaik, kato bamisa. Dimusahan kato agak saketek, ka indak ka iyo bana, sindiran kato buek. Misalnyo urang baladang laweh, kurang tasiang tasisik, tampeh tapajai daun, tabuang kuneh jo lakai-lakai, tiok liku tajalani di ambo ndai. Iyo. Baa ka indak tantang itu. Ibaraik urang maga jaguang, dari ateh patah ka bawah, dari bawah antah ka ateh, antah kok tapotong tangah-tangah. Artinyo bana, undiang ciek tapulang duo, duo tapulang ciek, ciek tu sumbang pulo talatak, itu mamintak rila jo maaf di muluik nan manih, ati nan suci. Sakian bana di laluan Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Jadilah, Mak. Barupo dek Mak mandanga parundiangan ambo tadi, rancak lapiah nan bak batang padi, elok susunan nan bak sawah, rancak impang nan bak bungo. Kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Kok indak tasisik jo tasiang, indak tabuang salalu jo kalakai. Iyo, bana. Adi diagiah pakai dalie, kato diagiah bamisa, dimisahan ka urang baladang laweh. Iyo, bana. Kato ambo limo, tajawek ampek, kato ampek, tajawek tigo, kato tigo, tapulang duo. Kok duo, kok salah lo latak, kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Antaro kito nak dicari na luak nan baliku, tanjuang nan babalik. Asal dikato ka jawek, asal dirundiang ka dikambalian, Mak. Jo daham e dah, Mak, lah jadi juo, Mak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Maaf, pulo dek kapalo mudo, pantun lah bajawek undiang ambo. Gadang gunuang, gadang lati, baa bana ka gadang ati. Sulik di tukang malukihan, dek malin indak ka bacoan, indak pananai minyak panuah, nak cukuik jo tapak tangan kapalo mudo, lah jo milu kami tampuangan. Jadilah kapalo mudo. Iyo, Mak. Dibilak kato nan tadi, diulang kato nan kini. Ah, kato kapalo mudo tadi, kacuang lah baancuang-ancuang, lah basamuik dayuang-dayuang, basalindik supayo baban lah baancua di nan bawek kanyaingan. Di nan bawah dengan ampia. Nah, mukak undiangan ciek jo duo, sapatah sakalima, tadok ka payi ateh namo mawakili niniak mamak pado malam kini. Tadok kapado kami nan sapadok, nan manyabuik kato nan bana, mamukak undian ciek jo duo. Baluang dapek lalu bakanaan jo nan ayah deh. Ndak ado di ambo tantang itu, kapalo mudo. Iyo. Wakatu bana di layie, iyo bajawab capek. Akan tatapi, ateh namo mawakili niniak mamak namo, tantu dek ambo ko lakuang ka batinjau, kalam ka basigi. Iyo. Ah, lakuang ka batinjau, kalam ka basigi. Lantaran kito ko ka maadang baiak. Iyo. Ka baalek-alek kaciak, ka bapadang-padang bilak. Kan ka maaliah lo tungku ka alaman, kok balai putiah ka bakuniangan. Nan ka jauah ka bajapuik, nan ampia ka baimbau. Bana. Jadi, dek ambo kini ko, kapalo mudo, ateh namo kito sapalabaian, andan basumandan, ando basumando, badiak kakak namoe, sado silang nan bapangka pun karajo nan bajunjuang. Silang bapangka niniak mamak, junjuangan urang sumando. Ateh namo niniak mamak pusako sumando, kiro-kiro pado malam kini alah cukuik kito, kapalo mudo. Sampai, Mak. Alah dulu. Jadilah, Mak, barupo dah, Mak, setia manjalani untuang jo manyudahi. Iyo. Cameh nan ka anyuik, tagamang nan ka jatuah tantang masalah undangan. Iyo. Baa kini lah langkok sadonyo kito ko. Kan baitu bana, Mak? Iyo. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Sajak di patang ka lamari lah bapangasuik sangajo. Kok nan jauah lah kirim surek, ka nan dakek lah batabiak bantuak lah tingkek janjang. Dengan insya Allah, Mak, sagalo rasaki kito lah hadir pado malam kini, Mak. Kok ado jo namuah nan taicia ka kami japuik, taserak kami kampuangan. Nan niniak mamak kami, nan hadir pado malam kini, diam padang sanang. Ka bukik dapek angin, ka lurah dapek aia, gantiang ndak ka badatiak, murai ndak ka bacau. Sakian dulu, Mak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Mangko pulo kapalo mudo tantang tu lah baluruih bana jalan, lah batampuah lah bana-bana kato nan basabuik. Mangko pulo kapalo mudo ateh namo silang bapangka pun karajo nan bajunjuang. Silang bapangka niniak mamak, junjuang urang sumando. Kok jauah namo lah balayang surek, kok ampia lah batapiak bandua, lah bapanjek tanggo, lah lalu ka jurang kadudukan. Kok nan di kampuang alah diundang, sado nan rasaki kito pado malam kini alah rasonyo. Iyo. Tapi kok ado juo tacicia ka bajapuik, taserak ka bakamehan. Nan niniak mamak nan hadir pado malam kini, tatak di bukik nan baangin, di lurah nan baaia, murai nan badatiak, pintuang nan badatiak, murai nan bakicau. Bana. Bapasak di lua, bakunci di dalam, niniak mamak mamagang kunci, kan mantun? Bana. Baa dek ambo tantang tu, kalau basiang nan bak ari kapalo mudo, batarang nan bak bulan, alah sanang bana ati ambo. Jadi, kini bantulah kapalo mudo. Iyo. Bacuang padi, tasabuik jo kapalo mudo, nak manyabuik kato nan bana, indak manampuah jalan nan luruih, suatu alah buliah, ganok nan kaduo balun, sakian bana di laluan. Baa kok dek ambo tantang itu? Adi badalil kato bamisa, dimisahan kato ka saketek, ka indak ka iyo bana. Sindiran kato ambo buek. Ribuik baribuik asok dama kapalo mudo antaro togok jo palito. Sabuiklah kapalo mudo sado nan bana, antaro alih badapan ko. Sakian jo kapalo mudo. Sampai, Mak. Nah, itu. Alhamdulillah, lah sajuak dalam ati, lah sanang dalam pamikiran. Kato lah buliah disabuik, rundiang lah buliah katangahan. Iyo, bana. Namun manuruik pasan nan biaso, Mak, nan bauco, nan bapegang, nan baarah, nan batiru, batuladan dari dulu sampai kini, dek kito kan lai bapakai juo. Iyo, bana. Malah ruponyo, takalo kato ka disabuik, rundiang ka dikatangahan, di adapan angku niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW. Tantu tabawaan rukun dengan saraik, taratik majalih lelo kurenah. Iyo, bana. Alah disabuik taratik majalih lelo kurenah. Disusun jari nan 10, diunjamkan lutuik nan duo, takukan kapalo nan satu. Taangkek tangan tabilang buah parsambahan. Sinan kato disabuik mangkonyo elok, rundiang di ka tangah mangkonyo rancak. Iyo, bana. Baruponyo dek ambo, sarik mamancak nan sampik, suka batenggang nan tidak, suka nak kama diadokan. Kok buliah rabuik dengan pintak, tantangan sambah jo rinjang tangan diedakan sajo dulu baiak-baiak mah. Di lain ari kito bawakan. Baruponyo kini sakadar kato sajo kito sabuik, rundiang sajo di katangahan, bana sajo kito lalui. Kandak buliah pintak balaku, tabilang sampai dulu mah. Sampai Kapalo Mudo. Sampai. Maupo dek Kapalo Mudo, tantu lah baluang, labuah talalu bakanaan, janjang makai naiak. Labuah taluang Kapalo Mudo lalu, janjang takana Kapalo Mudo manaiak. Iyo. Sabalun rundiang ka bataruihan dek Kapalo Mudo, satia manjalani untuang manyudahi, cameh kami talamang ka ituah. Iyo. Nga lah kalaluan tenteng ko ateh bana lalalu, kato ka dikatoan kan tabaon dek Kapalo Mudo, taratik jo manyilih, lelo bakarena. Nan dikatoan taratik jo manyilih, lelo bakarena, pingin martabaik, diundangan kinandu, ditakuan kapalo nan satu, diangkek tangan. Sinan kato nan rancak, sinan elok bana dilaluan. Bana. Lah sakarang ko kini maabih tantang ka caba, mamintak tantang nan ka buliah. Nan sakali kini, tantang rinjang tangan, samo-samo kito mamulie, samo-samo kito mambasaan. Sakadaran rundiang se kalau baco dengan indak barinjang tangan, indak basambah dengan tangan. Tujuan mukasuik se kalau sampaian ka nonton. Bana, Mak. Nak dodong tantang tu, Kapalo Mudo. Kok ateh bana layie Kapalo Mudo kan iyo andaknyo. Antaro kito lah duduak di depan nan manjali, di tiok-tiok tingga minta untuang, di tampiang tabia minta ambak. Lah banyuik, lah babawan adaik di pusako. Adaik kawi sarak lah lazim undang manuruik di balakang. Kok ateh bana layie kan iyo tabawan adaik Kapalo Mudo. Iyo. Oh, sambah rinjang tangan. Sabab kok ketek ka maliek, gadang ka mancontoh. Bana. Tapi Kapalo Mudo, dek Kapalo Mudo ka mangabuik tantang ka caba, mamintak tantang ka buliah, tantang rinjang tangan. Pado malam kini, kito barai tantang tu, tujuan mukasuik di sampaian. Nak di ambo itu pulo, Kapalo Mudo. Adi diagiah baralia, kato diagiah misa. Misa kato agak saketek. Ah, ka misa di ambo. Sirawik agiah baulu, ka tungkek batang tabuang, labiahnyo ambiak ka nyiru, paukia sayak nan landai. Satitiak kulik kito jadikan lauik, sakapa kito jadikan gunuang, manaiak dari guru-guru, parentah dari urang nan pandai, indak baa doh Kapalo Mudo. Ujuang mukasuik lah sampaian. Sakian, Kapalo Mudo. Alhamdulillah, Mak. Kandak lah buliah, pintak lah balaku. Kok tanangnyo lah bakaindian, darehnyo lah bakatajunan. Tantangan masalah sambah, lah basasak batangkai batiak, lah batimpo bak sanduak jatuah. Apolah joko artinyo? Takdir Allah, ayat pambarian Tuhan, lah bamurah ati niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, Pak RT, Pak RW, maurak selo, malangkahkan kaki nan ringan, pendek, siku basiku, kudiang ameh, kudiang bajalan, kudiang geni, salo manyalo, si gadondong, batang babatang. Buah dalimo masak rangkah. Makanan anak dagang lalu. Kok dari jauah lah basarang dakek, dakek lah tibo cando di alaman. Iyo, bana. Baruponyo dek kami ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang. Kok jauah lah basonsong, kok dakek lah bajabaik tangan, lalu dibawo ka kadudukan. Iyo. Duduak di kasua mananggalo, di ateh tirai langik-langik, di lingkuang tabia sakuliliang. Lah di dalam barih jo balabeh, di dalam cupak dengan gantang, lah dikanduang adaik jo pusako. Iyo, bana. Baruponyo kini cameh ambo nan kanyuik, tagamang ambo nan ka jatuah. Tantang masalah kadudukan. Kok nan di ateh takabawaan, nan di bawah takatehan, tapampian ipa jo bisan. Ah, itulah mintak sipaik rila jo maaf kabake niniak mamak kami, sagalo nan hadir pado malam kini. Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Maaf, Kapalo Mudo, satia manjalani untuang manyudahi, kami tagamang tantang itu ah. Bana. Maaf, satia dek Kapalo Mudo tantang kito nan duduak. Di bawah ka ateh, di ateh ka bawah. Antah potong-potong tangah-tangah, mintak rila jo maaf jo muluik nasi. Cuci muko nan janiah. Iyo, Mak. Bari kito namo samo. Antah duduak apo sajo. Antah nan tingga di bawah, antah di bawah. Kito agiah maaf samo. Bisiak lah kadangan, Kapalo Mudo, sawah lah kalampauan. Ah, samo saniak aja kito ni aja. Nak bacari nak tanjuang babaliak jawab baliku. Alhamdulillah, Mak. Barupo dek Amak nak bacari nak tanjuang baliak jawab baliku. Kancang itu lalu, Mak. Takut. Minta ka muko Mak tu. Iya. Jadilah, Mak. Iyo, Kapalo Mudo. Amak jo nan baimbau. Tapi sungguah pun Amak, sarapek sagalo nan tabaco tadi. Iyo, bana. Baa lah ruponyo, tadi sapuluik merah, kini sapuluik putiah, tadi tantang sambah manyambah, kini pihak kapado siriah. Iyo, bana. Alah kini pihak kapado siriah, sairiang balam jo barabah, balam tibo barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, sambah tibo salam kambali. Iyo, bana. Talatak puntiang di ulu, di bawah kilia nan taji, bamulo kato dahulu tigo limbago nan tarjadi. Iyo, bana. Manolah tigo nan tarjadi, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Iyo, bana. Sambah manyambah dalam adat tasabuik baso jo basi, muluik manih tali ikatan, manghubungkan silaturahmi, banamo adat sopan santun. Iyo, bana. Alah dinamokan adat sopan dengan santun. Rajo Alam di Minangkabau, pamuncak di Limo Puluah, carano urang namokan. Carano banamo carano basa nan datang dari tanah Banjar, buatan tukang Sungai Pua. Iyo, bana. Tukang banamo Reno Ali. Indah carano alang kapalang, lantiak bakcando alang katabang, kukun bakcando gagak ka inggok. Baukia bamego-mego. Dek kami, Mak, ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang, lah bacapek kaki baringan tangan, anak buno matah, mancari siriah ka bagagangnyo, mancari pinang ka tampuaknyo. Dengan izin Allah, siriah dapek, pinang basuo, lalu dikarang ka carano. Iyo, bana. Carano batadah jo piriang putiah, batutuik jo alai lamak, kain kuniang di atehnyo. Dari ka tangah di kamungkuan lah tibo di hadapan kito nan basamo. Baruponyo kini nan kuriak iyolah kendi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Baiak budi karano rokok, indah baso karano siriah. Iyo, bana. Tadi kato diagiah bamisal, dimisalkan kato bak sangenek. Jalan tarikaik baibaraik, putuih limu warna saka, syariat dipandang lahia, hakikaik dipandang batin. Iyo, bana. Syariatnyo carano nan ka tangah, Mak, hakikaiknyo siriah salangkok-langkok di dalam. Anak dimakan sakapua surang, labiah sakapua rancak bana. Tabilang sampai dulu, Mak. Alah sampai, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Maupo dek Kapalo Mudo tantang tun, bapucuak bakacambah, bajulai pulo daun ubi. Batukuak batambah, lain lo kenda pado nan tadi. Iyo. Ah, kenda pado nan tadi. Iyolah dariang badariang luka jalo, tindiah batindiah kaki lulang. Alah badariang bunyi carano, alamaik siriah nan ka datang. Iyo, Mak. Baa kok di ambo tantang tu, kok ateh bana di layie, kok siriah dicabiak lakeh, pinang dilatok capek. Lantaran lah labo nan tibo, Kapalo Mudo. Iyo. Iyo, baingong lo di kiri kanan, baru manyongok di nan janiah, maelo nan salasai. Manunggu Kapalo Mudo lo. Sampai, Mak. Dikira-kira ikan di banda tatangguak, ikan gumalo, dicurai dipapa bana, dikaji satambah lamo. Satitiak pantang ilang, sabarih pantang lupo. Iyo, bana. Ilang bana kilek di batu, kilek timbago ka nampak juo. Cameh ambo nan ka anyuik, takambang ambo nan ka jatuah, kok kato ndak jawab, rundiang ndak kambalian. Iyo. Barupo dek Amak, di ado baduo jo batigo, ditarik kato jo mupakaik, mananti ambo jo parundiang. Kan baitu bana, Mak? Iyo, bana. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, balapangan tantang itu, Mak. Ah, nantian selalu. Ah, ko basuo nan dah badia, Mak. Ah, nan kuliah tinggi, nan merah, nan kuliah, nan kuliah tinggi, nan merah, baso. Nan kuliah tinggi, nan kuliah, nan merah, baso, nan kuliah. Antara siriah, dari makan samo, Mak. Kato manjawab punyo kamudahan, wah, banyak. Nah, jadi lo, Mak. Karano ujuang tantak pakara tika mangimbau basa jan apapun, tapi datang ka iyo ka Mamak. Tapi sungguah pun Mamak dapek namo, dapek surang dibuliah, dapek baduo dipadu, dapek basamo batariak duo, bapakai, bapakai pulo Mamak kambau. Nah, itu lo, Mak. Karano ambo baduo surang baduo lo tu, baduo lalu. Sudah, Mak. Nah, ayo. Ya. Ah, jauah, Dek. Kilo. Ah, kilo lah. Tadi, oh, dakek siko. Hah? Oh, dakek siko. Wah, jadi, ya, kalau bisa lah, kan, tu, lah, kampung, tu, elok lah, nah. Ah, betul tu. Nah, kemudian saya, Mak, nah, lah mengong kiri kanan, jadi, nan kecek, mula ka Mak tu je. Jadi, bak kato Mamak tadi, ko nan kuliah tinggi nan merah sako, nan banyak puji nan indah baso. Jadi, tantang pasiriah, semua, oh, nan mana pasiriah, pasiriah. Jadi, masak tigo parkaro. Nan partamo masak makan, nan kaduo masak pakai, nan katigo masak, masak batang, yo. Jadi, bagini ko, Mak. Kalau tantang parundiangan dari Bapak Kapalo Mudo tadi, kok kato lah, lah bajawab undiangan kamarian. Jadi, masalah manggo kato mangikuti undiangan tu, ayo tapulang ka Mamak. Soalnyo tujuan tako, ko sasuai sadoa ko bulek, kami sabulek, ko sentiang kami bilai lamah kami tahu. Nah, itu je, Mak. Ha, jadi undiangan, Mak. Sampai ino, ah. Mangko dek sinawa tantang tu, kok kato ka manjawab, undiang ka mamulangan, nan sinuan, kok bulek lah sagolek, picak lah saliang, tasungkuik samo dibungka, tabuang samo dijalo. Kok lah ambo mamulangan, umpamo di dalam diri sinuan. Jadi, kok ambo mamulang, kok, amak ko dipunta je, je, ndak dibagi doh, je, kok nyata, ampun lah. Jadi, baa kito pulang dah, pulang kan. Awak dah laki, kapalo mudo dah capek dah lah. Kapalo mudo? Iyo, Mak. Kabalian dia kapalo mudo. Salam. Tadi kato barahai, kini kato baiyo. Mas panjang paiyo nan ambo iyo bak kato tadi yo. Lah babelok kabau di kandang, suok ka nan panjawo jo, belok surang ka nan surang, ojo ka badan diri ambo jo, mulang diang kapalo mudo bagak. Sampai, Mak. Alah. Jadi lah, Mak, baru kue dah, Mak. Lah babelok oto di Padang, suruah kampuang jauah juo, duo kali bana kato diulang, suruah ka mamak juo, mamak juo balian parundiangan ambo. Kan itu bana, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Aka dicari rotan dapek, untuak pangabek, sabalik duo balik tambah tagok nan ka lai. Dengan insya Allah, Mak. Oh, bantuak tu, eh. Mau aka dicari rotan dapek. Tandok pasang uyah nan mananti. Sungai dikali aia nan tabik. Iyo. Raso ka sanang lah, mudo mandi. Kan, bantuak? Bana. Ah, kini apo lah kapalo mudo. Dibilak kato nan tadi, diulang kato nan kini, ah, bana kato kapalo mudo tadi. Talatak puntiang dulu, tigo kumparan tali, mulo adaik nan dahulu, tigo limbago nan tajadi. Iyo. Nan partamo baso jo basi, kaduo sio jo pinang, katigo sambah manyambah. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik di muluik manik, tabilang di dalam kato, budi baiak kucindan bungik. Ah, nan gantang dek kapalo mudo dangan pasambahan, siriah nan limo tabagi anam bilang dek parano. Dikaji pihak pado siriahnyo, siriah namonyo siriah udang, tampuak sarupo kakubalan, gagang danau bidodari, ureknyo larang basuo, buahnyo sarupo intan dangan pudi. Sainggo iko dalam carano untuak pabaso dek kapalo mudo. Iyo. Dikaji pihak pado pinangnyo, pinang namo pinang suri, pinang baluluak bala duo, pinang dusun ampek, indak urang nan mananam, inyo tumbuah sandiri. Tumbuah di tanah basah, gadang sadang ka elok, tinggi lawayan. Tigo ari tupai mananjek, nak mungkin tibo di puncak, tigo ari saladang jatuah, nak mungkin tibo di bumi, manuruik adaik nan dahulu. Iyo. Jatuah ka bumi alah, diambiak di balagu, jatuah ka lauik Amirullah, manamuan awak pinang-pinang. Jatuah ka bumi alah ko sabalah untuak manamuan pinang tuo, tabaso dek kito sampai kini. Iyo. Mangko dikaji pihak pado sadahnyo, sadah manamuan karang jintan, di kito diambai-ambai, sakito sakaki limo, sapalik 10 anam, dipalik di jari manih, dipadeh di ampu tangan. Silah lakek pado tubik, kalek e tingga di rakuangan. Dikaji pihak pado gambianyo, gambia salayang narang solok, bulek narang palang, iyo tumbuah nak gadih, dipadu di ampu tangan. Sainggo itu nan ado dalam carano untuak pabasoan kito. Dikaji pihak pado cantonyo, canto banamo canto gani, dijujuik saparti manah, disaik saparti mani, dilambok dalam biliak gadang, dipalahan dengan pati santan, saeto panjang baluanyo, sayangka di api, asoknyo manangka kotok, baunyo manangah pakan, sahinggo itu nan ado dalam carano untuak pabacoan kito. Dikaji pihak caranonyo, perak nan datang dari Banjar, baukia bamego-mego, batadah bateh tampan, karek tan makuto di atehnyo. Iliakan sawah dalau, mudiakkan sawah dalau, maniti di ateh ampan panjang. Baiyo banyak siriah di balai, barapak pinang di umpunnyo, sahinggo iko nan ado dalam carano untuak kabarasoan nan kapalo mudo. Bana. Si Upiak si Terani tingga ka kampuang ka pangkalan. Cabiaklah siriah pinang kami, lalu diguluang jo makan. Ka itu bana parmintaan dari kapalo mudo. Bana. Kok ateh bana lai layie kapalo mudo. Kok siriah kapalo mudo dicabiak lakeh. Kok pinang dilatok capek, santo dijujuik lakeh lo. Tapi nan ado di ambo, baa tu urang adi ka diagiah badalia, kato diagiah bamisa. Dimusahan kato agak saketek, ka indak ka iyo bana, sindiran kato juo kito buek. Misalnyo urang nan mambali taranak di pakandangan ka kapalo mudo. Iyo. Kok taranak ka dibali, tantu dicaliak pupusa dulu. Kok lah taranak ka didabiah, dicaliak lo pupusa dabiah. Ayo batengok ka siriah kapalo mudo dulu. Antah lo ko baumbuak kami tabu tu lah bagian. Sampai, Mak? Alah dulu. Jadilah, Mak, barupo dah, Mak, kato jawek capek, rundiang dikumbalian lakeh. Iyo, bana. Barupo dah, Mak, diagiah kato, kato diagiah misa, rundiang diagiah, adi diagiah pakai dalia, dimisahan ka urang bali ka bataranak. Kalau taranak untuak didabiah, tantu dicaliak pupusa dabiah. Iyo, bana. Kalau untuak taranak, dicaliak pupusa untuak taranak. Barupo dah ambo tantang itu, Mak. Dengan insya Allah, Mak, balapangan tantang itu. Tapi sungguah pun baitu, Mak. Iyo cameh juo ambo nan ka anyuik, tagamang nan ka jatuah. Setia manjalani untuang juo manyudahi. Maklumlah, Mak, awak di rantau urang, banyak nan kurang pado nan labiah. Kok kurang mintak dibilai, Mak, sentiang mintak dibilai, kurang mintak didukuak. Sakian dulu, Mak. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Maaf, kapalo mudo, tantu baluang, labuah ka lalu, bakanaan minjang ka naiak. Labuah kaluang balalu, jangan takana manaiak. Lalamak, kapalo mudo, mampasilahan manengok siriah kapalo mudo nan talatak di tangah. Akan tatapi, setia lo nyalan untuang lo mudah. Maklumlah kito iduik di parantauan. Iyo. Banyak nan kurang pado nan lain. Wah, kacurang kampuang paneh, kampuang takuruang, di baliak kampuang panyarutan. Angek paneh lapiak balinduang, suka nak ka malakuan. Iyo. Lantaran kito iduik di parantauan, banyak nan kurang pado nan lain. Kok sentiang babilai, lamah bataru, cupuang bamba, kok takana batumbuahan. Iyo, Mak. Kok ateh bana nan sentiang babilai capek kapalo mudo. Oh, lamah babilai lakeh. Ateh bana. Tapi, mancaliak tu tumbuah bagus tu, po. Sakian dulu kapalo mudo. Sampai, Mak. Jadilah, Mak, barupo dah, Mak, sentiang babilai lakeh, kurang batukuak capek. Iyo. Sasuai mancaliak di ateh tumbuah, manyiang di ateh rupo. Kan baitu, Mak? Iyo, bana. Indak ado ambo tantang itu, Mak. Sasuai lo jo patuik, Mak. Insya Allah balapangan. Sampai kapalo mudo. Sampai, Mak. Ayo, tengok siriah kapalo mudo dulu, ah. Insya Allah, Mak. Nah. Nah, dia datang di bawah. Datang di bawah. Datang di bawah. Ah, injek ke anu. Injek dia. Ah, datang di bawah. Ah. Nah, kita. Jadi siriah. Nak kakok, nak siriah, nak. Nah. Lai siriah Pak Nuar? Oh, lai, ya, lai, cek. Sanang ati kapalo mudo kali siriah tu. Ah, kapalo mudo. Iyo, Mak. Babaliak ang kapalo mudo. Apo tadi kato cari, kini kato lapeh. Iyo. Tadi batengok siriah kapalo mudo, lu saulun kandak bagian pintak kalakuan. Iyo. Baa apo nak iyo nak sisio kapalo mudo matahan tu. Iyo siriah bana apo, eh? Oh, alhamdulillah, Mak. Ah, kini batua kapalo mudo. Tantang siriah kapalo mudo nan talatak di tatangah nan di lingkuang adaik di pusako. Mangapo dek kami ateh namo mawakili niniak mamak pado malam kini, kan siriah dicabiak pinang diletok. Tapi adi badali kato Musa, kok ateh bana ari lahia kan Musa, siriah ko kan wajah tigo lo wajah di kanduang. Iyo. Nan partamo masak di batang, jatuah manguniang salalu, masak jo di namo. Iyo. Nan kaduo jo mupakaik, nan katigo jo rundiang. Kok tabawa dek mamak salah satu, ka baa dek kapalo mudo. Sampai, Mak. Jadi lah, Mak, baru pun dah, Mak, tantang masalah masak siriah, ado tigo parkaro. Baa nyo nan tigo parkaro, partamo masak di batang, kuniang manyalaro, jatuah ka bumi Allah, masak juo namo. Nan kaduo, siriah digatok, pinang digatok, siriah dicabiak, sadah dipalik, santo dijujuik, lalu dimakan sakapuik surang. Masak siriahan namo. Iyo, bana. Nan katigo, siriah ndak dicabiak, pinang ndak digatok, sadah ndak dipalik, santo ndak dijujuik, diengongan kiri jo kanan. Abih adaik bakarilan, masak jo mupakaik di namuan. Iyo, bana. Kok taambiak dek Amak salaciek ka baa tu dek ambo? Kan itu bana, Mak. Iyo, bana. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Asali siriah nan ka masak, asali kandak nan ka buliah, Mak. Asali padi nan ka boneh. Ibaraik lilin, Mak, ka malengkok baturuik, Mak. Sampai ka Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Urang pangalak jo balalok lah, Kapalo Mudo, yo. Urang panuko adaik datang. Sumua ditali, padi galuak, timbul nan talatak. Baa dek namo masak siriah Kapalo Mudo, baa tabawa dek ambo batarimo suko, ka mantuang. Bana, Mak. Nah, kini mantuang Mudo. Ateh namo masak siriah Kapalo Mudo, labiah adaik bakarilan, yoyok pusako kandobo, ateh sakato kami tingga baliak ko, alah masak siriah Kapalo Mudo. Indak dimakan, lampau makan. Lah masak an siriah Kapalo Mudo, lah jo mupakaik. Sakian Kapalo Mudo. Alhamdulillah, Mak. Tapi nan ma nan ka makan siriah beko kami persilakan, yo, Kapalo Mudo. Ah, iyo, Mak. Alhamdulillah lah masak jo mupakaik siriah ambo, Mak, eh. Iyo, iyo. Nan carano ambo, ambo tumpang sinan dulu, Mak. Iyo, iyo. Iyo, Kapalo Mudo. Amak jo nan ambo imbau. Tapi sungguah pun, Amak, sarapek sagalo kito nan hadir. Tadi tantang masalah siriah, kok laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ilia lah bamuaro, mudiak lah baulu, mati lah jaleh pandang pakuburan, lah bakantian kito tantang itu. Iyo, bana. Baa ruponyo kini bapucuak bakacambah, gereh bagereh, daun ubi batukuak batambah, lain lo kenda pado nan tadi ko, Mak. Iyo, bana. Alah lain kenda pado nan tadi. Dikaji awalnyo saketek, nak basobok ujuangnyo. Iyo, bana. Dikaji awal nan baaki, dikaji pangka nan baujuang. Asa mulo karajo nangko. Iyo, bana. Alah asa mulo karajo nangko. Sanak kito. Dari sahari lah 2 hari, dari sabulan lah ka 2 bulan, dari satahun lah ka 2 tahun. Iyo, bana. Baa ruponyo kini, dek Muamaik basipaik kamaik, Allah basipaik kayo, patang Kamih malam Jumaik, mamintaklah ibu jo bapaknyo. Dapeklah surang anak. Anak sahari lahia, sahari banamo, banamo Pera Susanti binti Sopian. Iyo, bana. Ah, ibaraik dari nantian gadang, kipeh basabuang kiri jo kanan, mandi baturap aia bungo. Ditonek-tonek nak nyo gadang, ditimang-timang nak nyo tinggi. Dibalian subang jo galang, sarato cincin galang nan balampi, dari ketek nyo lah gadang, kini lah jadi anak gadih. Iyo, bana. Ah, itulah, Mak, ibaraik kacang duo helai daun, lah patuik diagiah bajunjuangan. Ah, itulah nan ka dikaban dek niniak mamak kami, nak maampan sayok nan landai jo paruah nan lunak. Sampai lo, Mak? Sampai Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Mangapo dek Kapalo Mudo tantang tu, pihak tadi, pihak Kodek Siriah, alah bajalan baranti bakato nan bana. Mangapo dek Kapalo Mudo, urang kato ndak manukuak jo parundiangan. Iyo. Ado takana di ati, takilan di mato, nak manyabuik kato nan bana, manampuah jalan nan luruih, ka tujuan mukasuik disampaian pado malam kini. Ah, tujuan mukasuik di Kapalo Mudo, lah basiang nan bahari, lah batarang nan babulan. Malam Kamih, patang Jumaik, lalok sakalok barasiah. Masto tanido mimpi tibo, dapek di ati kato bana, ditujuak nak kunyau narang, balengah nak kunyau lebo. Namun di ati takana juo. Iyo. Nah, nan takana di ati ndak mamasang niaik, nak mamohon kapado Allah Subhanahu wa Taala. Ruponyo ditabang batang palantak, dikuduang 10 jari. Barakaik doa dipintak, mangkonyo Allah ka mambari. Lahialah anak pado niaik, Sayia Rajo Sayia banamo. Namo apo namo? Vera Susanti. Vera Susanti. Kok diconek lah dio gadang. Kok laweh lah diagiah aia, kok sakik lah dicarian ubek. Mako ubek batimpo jo panawa, badan batambah gadang juo. Iyo. Lah kini ko lah banamo, lah baumua, bakecek urang lah 25. Iyo. Kok gadangnyo lah mampang pintu, kok tingginyo lah manyinak barat. Itulah nan ka diimbauan kapado silang nan bapangka, pun karajo nan bajunjuang, silang pangka niniak mamak, junjuangan urang sumando. Iyo. Nan diampaan sayok, nan landai diantuang, tawa nan lamak. Nak mancari jodoh kamanakan kito pado malam kini. Kan bantun? Bana, Mak. Ndak diambo tantang tu, Kapalo Mudo. Kok ateh bana dilayiekan iyo. Nan diambo balauik laweh, bapadang lapang. Kini ko tantu ambo batanyo ka Kapalo Mudo. Jadi, kini ko batanyo ambo, kok ado namo Kapalo Mudo? Lantaran malun tradisi kini ko banyak macamnyo, Kapalo Mudo. Kok ado niaik-niaik tawuang, kok niaik-niaik dalam panukuang ado juo. Aden asa lai dapek anak den padusi si anu tu den timo. Kok lah ndak ado doh, Kapalo Mudo. Tantu kito ko nan sadok ko, Kapalo Mudo, mangapik ayam sikua surang ko. Ado labiah tu tuo ambo ko, ah. Ko si Gambun Ani nah ayam di bawah ko. Ko tuo awak ko itu lo, ah. Ko piriang lo, ah. Nan ambo kinantan ayam nan, Kapalo Mudo. Kok ndak ado, kok ado, cubolah. Siang nan bari, talang nan babulan, Kapalo Mudo. Sakian dulu bana dulu. Jadi lah, Mak. Baru pun dah, Mak, kok ado niaik-niaik tawuang namo e.